and say, "So help me God." So help me God. Thank you. UMalusi Gigaba uqhubekile nokuphika izinsolo ezibhekiswe kuye ezenziwa owabengumkakhe uNomachule Mngoma kulesicawu. Ngesonto eledlule uMngoma watshela le khomishana ukuthi owabengumengameli wezwe uJacob Zuma wayithumela imiyalelo kuGigaba ngokutshela owabengusihlalo webhodi le-SAA uDudu Myeni. UGigaba uyakuchitha lokhu kanye nezinye izinsolo ezithi wasongelwa uMyeni ngenxa yokungayilandeli lemiyalelo. Uthe akazange alandele ngisho nowodwa umyalelo kaMyeni ngesikhathi esengungqongqoshe. I am not aware of any information that Ms. Myeni would feed to the former president. If I needed to discuss issues with the board of SAA, I either convened the chairperson and the CEO of the board and discussed issues with them, or I would request special general meetings of the board in order to raise certain issues with the board, or the department would engage either the board or the executive management of SAA to discuss matters relating to the airline. Any other thing that seeks to suggest that there was information that Ms. Myeni fed to the president is a fabrication. UGigaba ukuphikile ukuthi wathola izizumbulu zemali emndenini wakwaGupta ngeyikhwama. Wakuphika nokuthi lo mndeni wanikela ngemali ukusiza izinhlelo zomshado wakhe. What was the need for this cash incentive towards my wedding at which they were not invited? So there was no cash donation which was made by the Guptas towards the wedding. UGigaba utshele le khomishana ukuthi owabe ngumkakhe wayisenga eyimithiyo ngesikhathi evele ngaphambi kwayo. Uzophinde abuye ukuzokwethula ubufakazi obuthinta umndeni wakwaGupta ngosuku oluzonqunywa ikhomishana.